дүүрэн эдеэтэй, сарюун дорюунаар. Сайн байна. Манай хайрата һанаха түрэлхид, нүхэдүүд. Бидэ мүнөө таанадые Санкт-Петербург хотоһоо амаршалхаа. Энэ манай энэ ехэ талмайдам уулзажа, таанадые амаршалжа байнабди. Сагаан һараар! Мы желаем вам долгих лет жизни, крепкого сибирского здоровья, счастья, успехов во всех ваших делах и начинаниях. Сагаан һараар! Сагаалганаар! Элүүр энхэнүүд, зол жаргалтай, һанаан тэгшэ ябаха болтогойбди. Болтогой. Хүндэтэ манай нютагаархид, энэ Санкт-Петербург хотоһоо танда Сагаан һарын мэндэ хүргэнэб. Сагаан һарамнай буужа, сэдьхэл һанаагаа һанаалая, нэгэ наһа нэмэжэ, үндэр наһаяа угтая. Хүгшэд хүүгэд бултадаа буряад заншалаа сахия. Мүргэжэ, тэбшэ жаргаарайт, бурхандаа мүргэжэ, буянтай ябахаа мартангүйгөөр, үри хүүгэдээ һургажа, хүгшэдөө хүндэлжэ ябахатнай болтогой. Болтогой! Гаража ерэһэн шэнэ жэлээр хамаг бүгэдэ дэлхэйн буряадуудые Сагаан һараар амаршалнаб. Сахюусан бурхаднай хаража, һанаһан хэрэгтнай бүтэжэ, ябаһан харгытнай урагшатай байхань болтогой. Гурбантнай булшантай, даагантнай далантай, малтнай үдэжэ, үри хүүгэдээрээ дүүрэн тойруулжа, эдлэжэ, Сагаалганаар, Сагаан һараар! Бурхан багшын шүтөөнтэй, арад зомнай жаргалтай байг. Хүндэтэ нютагаархид, энэ гараһан сагаан түбэр үхэр жэлээр бултые, арад зоноо амаршалаад, бүхы дэлхэйн һайниие хүсөөд, элүүр энхэ, удаан жаргал, ута наһа эдлэхыетнай хүсэнэб. Берегов Невы бидэ Сагаалганаар, Сагаан һараар амаршалнабди. Эрхүү тоже. За, хуу хэлэгты, хаанахи, ямар нютагай зон байна гээшэбта эндэ? Хэжэнгын Ушхайта нютаг, мэндэ! Хэжэнгэ. Хэжэнгын Тунна Худнай Үлзытэ нютагһаа. Адуун Шулуун нютагһаа. Нютагайхидта, түрэлхидтэ, землякам всем. Бадма-Сэрэнэй сэдэбэй Баяржаб, Улаалзай Хүбдэ һумгай, Шулуутай, Ага нютагай. Хонгоотор угтаатай Түнхэнэй Далшан гүрэн Батнамдын. Ага нютагай Үбэр Аргалиин, Улаалзай Хүдөө омогой, Абида Батын Базар гүрэн Баатарын би. Хэжэнгын нютагай Хүхэдэбэ, Үлзытэ, Ленин зүг, Санкт-Петербургһаа амар мэндэ! Сагаалганаар, Сагаан һараар! Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сагаан хаанай нютагһаа манай буряад угсаата зондоо тон ехэ һайхан һайханиие хүсэжэ, Сагаалганай мэндые хүргэнэбди даа. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сарюун һайхан сагаан сэдьхэлтэй, хаа хаанагүй байжа байһан манай буряад угсаата зомнай бүхы урагшатай, бүтэсэтэй, амгалан тэнюун алтан дэлхэй дээрэ ябахамнай болтогой!